Мария автономилан шиди темы вашеш Йошкар-Олаште изи какшанан набережный жемчонген шуктат, тегак перинатал рюдерам пуженыштат. Лимгечем паремлымаште эңер ӱмбал икен тӱҥ площадка лиеш, тудым федерал окса полшымо дене чоҥат. Перинатал рюдерам олмыктымо деч посна тушто кӱкшӧ технологиян у оборудованийым шыҥдарат. Кок проектшымат 2000 колым ший марте ыштен шуктышаш улыт. А республик шке виже дене тӱвыра да спорт-объект-влакын реконструкцийыштым ышта. Икмыняржым олмыктен шуктымо. Тиде Шкетан лӱмеш Марий драмтеатр, республикын тӱҥ книгагудыжо, Шереметьевын замыкше. Ушештарем, Марий автономиян курымаш юбилейже 2000 колым шийыште лиеш. Тиде пайремлан ямдылалтмаш Россий президент Владимир Путинын указше дене келшышын шукталтеш. Пареҥге ковышта, кешыр шоган. Чылажат тыште чапло, поро кумыл дене шке пакчашты куштымо. Сандене еҥ-шамыч сатум йӧратен налыт, да кило дене веле огыл, мешак денат. Советский районышто тиде икымше ялозанлык ярминга. Сандене ужалышат эше шагалын улыт, шукынжо советский поселкын рӱдӧ пазарыштыже, шке тошто верышт гыч каяш лӱдыныт. Молан манаш гын лач тушто эреак налше-влак коштыт. Мӱй, шӧр але торыкым палыме еҥ дечак гына йодыт. Ярмингаште икымше гана улына, тиде эн ончыч шке сатум ончыкташ полша. Тыгак вес фермер але индивидуальный предприниматель-шамычын пакча саскаж денат палыме лияш куштылго йӧн. Ӱшанен кодына, еҥ-шамыч мемнам шарнен кодыт, да умбакыжат сатум мемнан дечат налаш тӱҥалыт. Ончыч ялозанлык ярмингам олаште гына эртареныт гын, кызыт тудым районлаштат ужаш лиеш. Эртыш арнян ярминга Советский районышто лийын. Тудо ялозанлыкышто пашам ыштыше специалист-влакын пайремышлан пӧлеклалтын. А такшым кажне арнян каныш-кечын Советский поселкышто тыглай ужалыше еҥ-влак шке сатуштым темлат. Сай пакча саскам шинчалдыме киярым налаш кумылан-шамыч эре лектыт. Палемдыман, Советский районышто тачысе кечын ялозанлык шотышто шуко паша шукталтеш. Сандене мемнан шонымаш лектын, ярминга паша дене кылдалше йӱлам уэш илышышке пӧртылташ. Шке пакчашто ончен куштымо саскам чылан йӧратат, да тудым налаш кумылан-шамыч ятырын улыт. Советский районысо администратыше тыгай ярминган кӱлешлыкшым палемдат. Эн ончыч тиде верысе ялозанлык сатун лектышыжым кугемдаш полша. Тыгак поселкышто да лишыл яллаште илыше калыклан шулдак дене сатум налаш йӧным ышта. Ужалыш-шамычланат ешартыш оксам конда. Ӱшанен кодам, тыгай ялозанлык ярминга мемнан районышто йӱла семын аралат кодеш, да жапын-жапын тудым уэш эртараш тӱҥалына. Калык тыгай мероприятийым кӱкшын аклышаш. Сату мемнан пешак уло кысте. Сату всякий уло, ожно вет тыгай огыл ле. Кысте чыла сату уло. Мом шонет тудым налат. Каласыман лишыл жапышто тышт ужалаш келше ныл павильоным вераҥдаш шонымаш уло. Ӱстел, теҥгыл да вуй ӱмбал ныл леведыш. Чыла оласе гаяк лияш, палемдат администрацийыште. Тыге ужалыше-влаклан йӧнан вер лиеш. Советский поселкышто черетан тыгай ялозанлык ярминкам 3 ноябрьыште эртараш палемдыме. Республиканан тӱвыра илышыште шарнымашеш кодшо кече. Тӱвырада самыктыш колледжын академический музыка факультетыштыже ончысе музыкальный училище концерт залым олмыктен шуктенат. Зал ынде икмыняр и Андрей Шпайын лӱмжым нумалеш. Училищын зданийжым совет жапысе классик йӱла почеш чоҥымо. Сандене тудо республикыште тӱвыра поянлыкла шотлалтеш. Тунемме тенежым эртыше курымын витлемше кутлымше илаштыже чоҥымо. Сандене косметический олмыктымаш дене сер лагаш огеш лий. Тенге кеҥежым тудым пужен чӱҥеныт. Уло зданийым олмыктыш латкуд миллион теҥгем ойырымо улмаш. Тышечын 3 ужашым концерт залым уэмдаш кучылтма. Зритель-влак уэмдыме сценым ужын кертат, а эн тӱҥжӧ залыш оригинальный акустикым пӧртылтыма. Тидым республик вуйлатыше Александр Евсефееват кӱкшын аклен. Сандене сцена яраш шинчышаш огыл. Самырык тукым у сценым пашаште аклен шуктен, концертым пуэн. Ынде кундемыштына эше ик у да кызытсе илышлан келшыше концерт площадкылан шукырак лиеш. Сандене тӱвыра афишат кумдаҥшаш. Калык участковыйым ойыреныт. Марийлыште Россий конкурсын регионысе этапшым иктешленыт. Онлайн йӱкылымаш дене эн шуко йӱкым полицийын капитанже Александр Александров поген. Тудо 2000 индешым ший гыч пашам ышта. Кызыт Морко поселкысо 2 административный участкыште пашам виктара. Тудын участкыштыже 5000 утла еҥ шотлалтеш. Калык участковый полиций кече вашеш Москваште конкурсын финалыштыже шке паша лектышыжым ончыкта. –
Пытартыш йылаште чавайын лӱмеш калыкле книга гудо шке пашажым кумдаҥда да тӱрлӧ иготан еҥ-влак дене чак кылым ышта, тӱрлӧ формым кычалеш, утларак тӱткыш, кугурак иготан да илалше-влаклан. Теве Фаина Ефремовалан шымле шым ий. Кугу отечественный сарын икшывыже уло илышыжым туныктымо да воспитаний пашалан пӧлеклен. Тачат тудын вуйжо пашам сайын ышта. Тазалыклан ӧпкелаш сулык манеш. Яра жапшат кызыт шукрак. Сандене чавайын лӱмеш книга гудын «У старт» «Витлевизит плюс» проектыш шуко шоныде возалтын. Тыгай шке шотан курс мыланем мом пуа? Тиде эн ондак пеҥгыде режимым чоҥымаш да дисциплиным кучымаш. Проект кажне кечын эррак кынелаш, библиотекышке жапыштыже толаш тарата. Мемнан иготышто тидым ышташ кӱлеш. Тыште тӱрлӧ модуль уло, но мый чылашкыже ом кошт, а лач тушко, кушто чотрак келша. Тиде психологий, тӱвыра, сымыктыш да психологий дене кылдалтше занятий-влак. Тыште шинчаончалтышем кумдаҥеш, шинчымашем келгемде. Витлевич яж деч кугурак иготан-влаклан темлыме проект ӱмаште шочын да йодмашан лийын, садланак тудым тений угыч почыныт. Тачысе кечылан кумлевич наре еҥ коштеш. Иготыштым ончалаш гын, тыгай сӱрет: эн самырыкше пенсийыш лекшаш ӱдырамаш ден пӧръеҥ-влак, эн кугуракше кандашле ийымат эртеныт. Ме тӱрлӧ сынан модуль але вес семынже направлений-влакым ойыренна. Тыште кажныже шкалан келшыше занятийым муын кертеш. Мутлан, компьютер дене пашам ышташ туныктена, марий кундем нерген тӱрлӧ шинчымашым пуэна. Ӱдырамаш-влаклан кидпашамат ышташ пеш келша. Бальный куштымаш дене мастарлык класс да чын шӱлаш туныктышо гимнастика пеш йодмашан улыт. Пашада кузе кая? Отвечаем на марийском. Все читаем. Тау сайен. Повторяем. Тау сайен. А теве марий йылме дене занятий-влакым почаш проектын участникше-влак шкешт темленыт. Садланак тыгай тунемше-влак дене пашам ышташ куштылгырак. Вет тышке нуно шке кумылын коштыт. Палемдат туныктышо-шамыч Антонина Булыгина ден Людмила Миняхметова. Марий йылмым тунемаш нунын ончыч мыйын шонымаште жапышт лийын огыл, а кызыт нунын и жапыштат шуко, и иностранный йылм семынат тунеммышт шуэш, да и тынар илыш эртен каен, а марий коклаште кузе марла кутырат, нунынат марла умылымышт шуын, магазинышты, например, аптекышты кузе марла йодаш лиеш. Таче мемнан тӱҥалтыш урок. Тӱҥалтыш урокышто мый марий алфавитым ончыктенна, марий йӱк, рушлаже звук манына, умылтаренна, ӱ, ӧ, ың шомакым, звукым, йӱкым руш йӧсынракын оля, но и ваш пырля кутыраш изирак диалог семын тидым туныкташ тӱҥалына. Уремыште да моло месташтат изирак диалог дене кутырен кертышт манын шинчымашым пуаш тӱҥалына. Проект май марте пашам ышта, варажым студент-влаклан выпускнойым эртарат. Каласыман тыгай занятийыш яра огыт кошт. Тӱҥалтыште участник-влак абонементым налыт. Тудын акше 0 теҥге, а ик занятийыш пураш 0 теҥге шога. Икманаш тиде сертификат лу занятийлан сита. Пенсионер-влак умбакыжат кошташ шонат гын, вес абонементым налыт. Но участник-влаклан ак рольым огеш мод. Тӱҥжӧ нунылан калыкыш лекташ, ала-молан тунемаш, йолташым муаш. Икманаш 0 пырдыж коклаште шинчыме гай огыл. Мо сайже, занятий-влак кечывал жапыште эртат. Сандене коча-кова-влак уныкат. Кашамыч денат лияш жапым муыт. Кӱкшӧ сымыктышлан шӱмаҥдат. Живопись жанрыште тыршыше витле утла мастарын пашажым лишыл тылзылаште Йошкар-Олаште ужаш лиеш. Тиде латкандашымше, колымшо, курым тӱҥалтышыште илыше да пашам ыштыше мастар-влак: Шишкин, Серов, Бенуа, Крамской, Тропинин да моло. Ончер калыкла сӱрет сымыктыш галерейын кокымшо пачашысе залыштыже пашам ышта. Руштоштерын пашаже-влакым ондакат Йошкар-Олаш конденат, но тыгай кумда выставка икымше гана почылтан. Элнан йӱдвел рӱдолаш гыч специалист-влак Йошкар-Олан залже-влакым кӱкшынак леныт, сандене ончырым тышке кондаш йӧн лектын. Вет кажне регион тыгай условий дене моктанен огеш керт. Курым гыч курымыш руштоштерым поянлыкше проект республикышна идалыкын тӱвра событийже лийын кертеш. Тиде паша тӱвра министерство да ола администрацийын полшымыж дене шукталтын. Сымыктышын чекше уке. Эше теҥгече руштоштерын коллекцийжым ужаш тиде шонымаш гына лийын гын, кызыт тудо
шке мемнан дека толын. Выставка февральын кокымшы пелжы марте шуйна. Изи Ирина ланеша налай гынат, туге гынат марла куштен вошта. Тудо онар ансамбльыш коштеш. Изи гынат кугу икотан-влак дене пырля моткоча кыртмен движений-влакым тунемеш. Тудын ачаже Марий самырык театрын артистше Игорьяк Туганов шке жапыштыже Эрвел Марий ансамбльыш кушташ коштын. Садланак лектышым сайын пала. Ӱдырыштын кушташ йӧратымыжым ужмека вигак тышке конденыт. Изиш год псекман могай... Кумулан, ну театрштат кошто, ну тоа мота тоа ке. Онче, ако нам поснак мур, кушто машла, кајате се нешто репетиции жапште, тоа дом онче. И менгоштат, вара кадар глееш, тоа којеш. Но возил му шотшо конечно било, ако нам шкетен. И тоа тоа ешо што тоа кушто еш пирдееш ке јерже, сандине. Пеш тиде куанле јен тиде ансамблички кошташ и мута тука ми палем тиде онар ансамблин лектешежем. Онар јуче ансамбл коче и ингнаш очан. Тиде устала колективе што кушташ тунуктат. Таш тако група дене пашамаштат. Тиде визит кај шамат да кандаше го чулуеш марте. Ко група шка налутла јуче куштеш. Ен онда капкалам чан да рам кушташ тунуктенат. Вара гана куштамашеш куснеенат. И кину на Мари куштамашем гана тунеманат. Но каласаш килеш на нулан тагла куштамашем огол, а модеш семан тунуктат. Изи улет гана моткоча килеш семан тршат. И дала жапышты ныл кугу концертышты участвоватленыт. Тыгак Михаил Мурашко йолташы влаком ижеш конкурсышты икымшы степеня лауреат лийыныт. Погаш намерят туды тиде онар ансамблем молан улашты, поснак улашты. Яллаштат тулы тыгай ситуация, но поснак улашты пеш йомын толеш калык уштымаш. Поснак мемнан Марий калыкнан куштымашыже. Йочала куштен огыт мошто. Уже таче кечен ончалашкын самырык ӱдыр-рвезе-влак уже кушкын шушырлак, марла куштен мурен огыт мошто. Садланак шкенан тӱвыранам арален кудаш манын, йочалакым сымыстараш тиде куштымашлакым, урумашлакым тунемаш. Вот ме куштышо ансамблем погышна. А кызыт нуно финно-угор калык-влакын куштымаш фестивальна ямдылалтыт. Изирак влак Киров вел лудын модына куштымашым, а кугурак влак Шернур вел Тывырдык да Пошкырт марий влакын кид савен куштымашым ончыктат. Финно-угор калык-влакын куштымаш фестивальышт Марий элыште вичы жапышты кокымшы гана эртаралтеш. Туды финно-угор тышкашкы пурышы калык-влакын юлаштым, тӱвыраштым да могай кӱкшыштышты улмыштым пален налаш эртаралтеш. Тени, тиде мемнан республиканан шуди и теммелумеш юбилейжлан баштареш. Вот тыгай кугу проект последам предках манна мемнан кызыт илышыш пурталташ нигалеште коло визымшы октябрь гычын. Тиде фестиваль кӧргыштӧ мемнан тӱнямбалсе финно-угор калык куштымаш фестиваль дене. Фототворчество фестиваль корни эртаралташ нигалеште туэч посна эше ме уналатлан ямдылена пеш кугу театрализованный концертом, тиде кокымшы кечын, коло кудымшы октябрьшта, чыла весь регион лагычын, весь эл лагычын толшы уналатлан, мемнан Марий культуранам ончыктышаш улна. И садланак пеш кугу концертом, пайрем концертом ямдыленна пелет тӱзлӓнӹ Марий калыкем. Вот тыгай лӱмӓн концерт лиэш, шонем, сай концерт лиэш, молан манаш гын, программыштыже пуртымо эн сай коллективлак, эн сай мурызылак, эн сай семӱзгӓрым шоктышылак мемнан могычын республика гычын. Ну и еще каласаш кӱлеш, тиде фестиваль кӧргыштак мемнан пеш шуко творческий лабораторий, калык куштымаш дене, калык мурымаш дене, кид паша направленийлак дене, тушто национальный сувенирым ыштыме, Марий костюм шотышто да монь, вот пеш кугу программа тыгане. Тени мемнан республикышкына лу регион гыч латшым коллектив толеш. Куштымаш фестивальыш Эстония, Карелия, Коми, Удмуртия, Мордовия, Ханты-Мансийский автономный округ, Ленинград область, Башкортостан гыч куштышы-влак толат. А фотосередчы-влак кокла гыч шке пашаш дене. Нине регион-влак деч позна тыгак Нижегородский, Киров, Свердловск областьла, да Финляндия гыч лиет. Тыгак мемнан республиканан эн уста коллектившы-влак шке масарлыкыштым ончыктат. Икманаш коло визым шо октябрь гыч кумшы ноябрь марте финно-угор калык-влакын тӱрлӧ ончер куштымашлак дене мастарлык класс да тулыч моло денат палыме лияш лиеш. Кумданрак уверым республикысы калык усал Кридерын сайтыштыже пален налын кертыда.